Obuhingi n'oburiisa nibukuhikibwaho Cash General Hardware. Niyo supamaketi yonka eby'okwombekyesibwa omuri Burengye bw'eizooba. Nakwakira aha puroguraamu yaitu, egi ni puroguraamu Obuhingi n'Oburiisa, nakutangirira webare kuba noreeba TV West. Twine okutambura ebyanga bitari bimwe na bimwe tukabaasa kugaaniirana n'abantu kureeba ebintu ebi barikukora. Abantu nibakora ebyafaayo omu maka gaabo barikukoresa amataka makye ekintu eki tutarikubaasa kukora abantu abaingi nangwa itwe abaine amataka maingi okusingaho. Eriizooba aha puroguraamu Omugyenyi Waitu nituza kuba nitureeba oku abaasize kukoresa kompawundi ye kubaasa kuhinga emboga z'ebyafaayo akatunga entaasya aha omu tahuni yaitu eya Mbarara omu Ruharo. Abantu abaingi nibagira ngu tibaine mataka g'okuhingamu kwonka we naija kuba naatuheereza emboozi nungi. Waareeba already ahu nyemereire aha, ezi ni zimwe aha mboga ezi abaasize kuhinga omu kompawundi ye kandi akabaasa kutunga entaasya. Twine bataahi baitu aba Cash General Hardware abarikushangwa omu tahuni yaitu eya Mbarara abarikutuhitsyaho puroguraamu egi. Waaba nooyenda kugura ebyoma eby'okwombekyesa baine supermarket Rugogoma aho ahari Kakoba Road. Baasa kubahikirira ogure ebyoma. Nibabaasa n'okubikutwarira aha mwanya ah'okuza kwombekyera. Nibanyeta Edmon, Principal Farmer omutebeekanisa wa puroguraamu. Amaziina gangye nibanyeta Monica Mutabarura, nyine omushaija n'abaana, egi n'eka yaitu ei tutwiremu, ekyaro kyaitu eki nibakyeta Mbaguta Cell omuri Ruharo ward turi omuri Kamukuzi division. Emirimo yaitu egi Ei waareeba aha omu mbuga tukagitandika enyimaho hahwireho obwire tubitandikire bwanyima y'okutamburamu tukareeba abantu oku barikukora ebintu aheeru oku naitwe tukagira ekyetaago eki twagira twija twatandika aha emirimo egi. Nkagyenda naaronda crates ezi Naaziiha omu GBK ow'omwami Godfrey Kacuma. Naazayo naabimushaba, in fact nkazayo ngiire kubigura ku naabimushabire yaabingabira. Naamugira nti ninza kuhingiramu, beitu ekyo kyona nkakiiha bwanyima y'enkumi ibiri ikumi n'ishatu nkaza China, omwami wangye akansiponsaringa naaza kushoma, ku naagiireyo naareebayo ebintu bingi birungi munonga. Omu bi naareebire, naareeba nibakora otukyebe tukye nibateekamu ebimuri, ebimuri nibireebeka kurungi munonga. Ku naahikire aha naanye naabatebeza ebi naareebire na seeds ezi naizire nazo, naamanya nti naagira omwami wangye nti mbwenu omuntu ku yaakugira ekintu ekikuriibwa kirungi tarikubaasa kukita omu kikopo omu kikarugamu? Bwanyima naaronda eitaka. Naajwanzyamu manuwa, naaheza kubona kureetsa ezi, naatamu, naatamu emboga ezi ezi muriyo nimureeba aha. Tugambire eitaka eri orikukoresa oku rikwingana nainga shi omwanya ogu orikukoreramu ebintu ebi kandi otworeke oku obaasize kugukoresa kubaasa kushanga oineho projects nungi nk'ezi kubaasa kukorera emirimo egi. Emboga ezi omwanya gwaitu nigwingana half acre kwonka tuhingireho emboga nk'ezi zoona oku waazireeba twazihingaho zaazaho kandi titukazihikizeho ahabw'okuba hati n'omwanya gukiriho muhango. Bwanyima y'okuba compound egi nkaba ninkunda kuhinga ebimuri, nkaba nyine ebimuri birungi munonga kwonka ku naarugire China, bwanyima y'okureeba ebi naareebire kuriya, naareeba ebimuri bitaagira mugasho muhango. Naagira nti ka mpinge ebintu ebiri multi-purpose. Nikwo kutandika kuhinga emboga ezi, ezi turikuhingira omu kureetisi, omu bikyebe by'amaizi, ebintu byona n'obu waakugwa aha kigutiya byona nootamu. N'ebipapura ebi murikureeba ebyo ebya mukombooti, bwanyima y'okuguma nituhinga amagyezi nigaguma nigeyongyera, oreeba okitaho aka omanya oti aka nihabaasa kurugamu aka, nkabaasa kumanya ebipapura bi barikwihamu mukombooti, naakoragana n'abaana ab'okukora omu fakitore ya mukombooti, baaguma nibandundaanira ebipapura ebi eby'okureeba. Nibabituguza akasente. Kwonka akasente ako tikari kaingi k'okuturema kubigura tukatamu kandi tukahinga emboga ezi ez'okureeba. Okuhingira omu baraza na n'omu kompawundi yaawe ei oineho amaka gaawe okishangire ota? Nshangire kiri ekintu kirungi munonga ky'omuhendo ahabw'okuba ebintu byawe noobihinga oguma noobireeba kandi bikugasira munonga ahabw'okuba nitubireeba burikushohora nindabaho nimbireeba ndeeba ekikwetagwamu n'ekikuburamu so tuhingire ebintu ebi. Naabiihamu eky'okurya eky'okutaahiza eka yangye, naihamu eky'okuguza abandi bantu bakatwara tukaihamu esente, bitubeereire multipurpose nitwihamu eby'okurya eby'okuturiisa nk'eka yangye, tugaruka twihamu esente ezikubaasa kutusasitaininga aha bindi. Kandi ni kirungi munonga ahabw'okuba n'obu okwimuka omu kasheeshe otakagiire mu ofiisi, noobanza waakorakoraho kandi oshanga entaasya eri aha nenda kukira n'ei waashanga kuri omu ofiisi ahabw'okuba biri aha mwanya mukye kandi nooguma nooreebaho noihamu akasente ak'okukugasira omu bindi ebi otaine. Omuntu arikwenda kuhinga emboga na munonga arikuteekateeka kuhingira akasente, emboga ezi akaahinga ziiha okashanga nyenkyakare yabaasa kuzitungamu, tinkuteekateeka ngu buri kika ky'emboga kyona eki waabanda noomara gahinga. Emboga ezi twine aha, nyineho emboga z'ebika bingi, nyineho emboga ezi bakweta spinach ezi, nyineho emboga ezi bakweta sukuma wiki, nyineho spring onions, obwo n'obutunguru obw'amooya, nyineho biringanya, nyineho green pepper, nyineho nyineho emboga z'ekichina, n'emboga nungi z'abachina, in fact nkazireeba obu naabingire China, zo twabaire turya zikabanza obutazetegyereza ahabw'okuba nkaba ntakuzimanya, kwonka ku naizire kunuya naazireeba naareeba ziri emboga z'amaani nazo nituzihinga kandi ahabw'omwanya gwaitu kuba mukye tukabura kuteekaho green house kwonka twine green house somewhere ei tukuhinga ez'enyaanya ezi waareeba hariya so nibyo ebika Naareeba nomusharuura egutiya z'enyaanya aho zoona Zanshobera. Egutiya ezo twine twine green house etari aha ei twataire omu mwanya ogundi bwanyima y'okushaaga aha. Twine enyaanya ezi tukuhingira omu green house, twihamu enyaanya nyingi munonga kandi green house ni nungi munonga ahabw'okuba enyaanya ez'omu green house n'obu orikuzibiika kuruga ezi shaaha n'omwaka ogukwija nooryaho ahabw'okuba environment eri ahansi aho bakagikorera special for ekimera so neemara obwire bwingi munonga. Okuhingira omu buckets na n'omu biveera ebi naareeba, naareeba ebicupa nyamwingi biri aha. Noobaasa kutwegyesa oku omuntu yaakubaasa nawe kubihingiramu nyenkyakare okashanga nawe naatuheereza emboozi nungi nk'egi? Okuhingira omu bicepe ebi ni kurungi munonga. Nooteekwa kuba ori organized waaza kuhingira omu bicepe ebi nakwo kuba nootamu eitaka, nooyegyendesereza tokufagatamu eitaka okakiteera ahansi kikaatika, kiveera nooreeba n'ebintu byorobi. Tokukihingiramu nk'oku orikuhinga omu itaka rya buriijo, so noteekwa kuba ori omwecumi n'okukoresa ebiveera byawe. Ahabw'okuba eitaka eitaka eri ku turikuza kurita omu bifeera ebi ebi waareeba nitubigura bitafumwire kwonka nitufumafumura omu biveera omwo ahabw'okuba titurikwenda amaizi gateeramu omu bimera bijunde. Nikyo kimwe na kureetsa ezi ezi waareeba zikaba zirimu emihanda mikye ahansi kwonka tukongyeramu ahabw'okuba haateeramamu amaizi nigafa. Kandi omu buveera omwo nitupima eitaka, tokufagatamu eitaka kuryijuza aha munwa. Bwanyima y'okutabura eitaka riitu gye, kutamu manure, manure ei turikukozesa n'obuhurunguru bw'embuzi na ebi husks ezi barikuteeka omu nkoko n'amazi g'enkoko, nimwo harikuruga manure nungi ei turikukoresa omu mboga omwo. Noopima nka roore, oyimagininga nka roore y'eitaka ku orikutimba eitaka ryawe, waariteeka aho opima roore, roore y'eitaka neezamu ebigutiya bina bya kasasiro. Obitabura gye munonga, okiheza kubitabura, kwata ebiveera byawe oguma nootamu ebitiiho bishatu. Ebitiiho bishatu nibihika gye omu kaveera omwe so that akaveera kasigazaho space ahaiguru ey'okuzingiramu ota akaveera kakabura kukwata aha kimera ahakuba kakwataho ekimera nikyoma. Reka tuzeho kakye omu kahuumuro, twaruga omu kahuumuro ako nituza kuba nitutandikira aho. Egi ni puroguraamu Obuhingi n'Oburiisa kandi tukiyayo nitugaaniira na kansara owa Ruharo Ward kandi ninteekateeka yangye ngu naayenda n'okwesimba ahabwa MP takankakiise. Anyway, ekyo naija kukitwegambirira kwonka eshaaha yoona mumwetege abanyambarara. N'omuhingi murungi waaba nooreeba ebintu ebi ariyo naatworeka aha buzima nooreeba ngu n'omukazi omwekambi. Twine bataahi baitu aba Cash General Hardware abarikuteekamu akasente. Waaba nooza Kakoba, bari ahari Kakoba Road aho kandi bo baine supermarket Rukogoma ey'ebyoma waayenda kwombeka noobaasa kubahikiirira nyenkyakare oshange waabitwara n'aha site yaawe. Waagura bingi nibabikuhikiza aha mwanya ahu orikuza kwombekyera. Reka tugaruke.